Igitabo cy'intangiriro umutwe wa 10. Amoko yose y'abantu bo ku isi. Dore urubyaro rwa bene Nowa ari bo Semu, Kamu na Yafeti. Umwuzure ushize babyaye abahungu. Bene Yafeti ni Gomori, Magogi, Madayi, Yavani, Tubali, Mesheki na Tirasi. Bene Gomeri ni Ashikenazi, Rifati na Togarima. Bene Yavani ni Elisha, Tarishishi, Kitimu na Rodanimu. Guhera kuri b'amahanga yatangiye kwigabanya ibirwa, buri wese agahabwa igihugu cye ukurikije ururimi rwe n'ihanga rye n'ubwoko bwe. Bene Kamu ni Kushi, Misiri, Puti na Kanahani. Bene Kushi ni Seba, Havila, Sabuta, Rahema Sabuteka. Bene Rehema ni Shebu na Denadi. Kushi yabyaye Namurodi, ari we ntwari ya mbere ku isi, aba umuhigi ukomeye imbere y'Uhoraho. Nicyo gituma bacuye umugani ngo kuba umuhigi w'intwari imbere y'Uhoraho akane Murodi. Imirwa mikuru ku ngoma ye ni Babeli, Ereki na Akadi mu gihugu cya Shineyari. Yavuye muri icyo gihugu ajya mu cyashuru, yubaka Ninivi, Rehoboti na Karahi. Hanyuma yubaka Reseni, wa murwa munini uri hagati ya Ninivi na Karahi. Misiri yabyaye Abarudi, Abanamu, Abarehavu, Abanafutuwa, Abapaturusi, Abakasiluwa, ari bo Abafilisiti bakomokaho n'Abakafutori. Kanahani yabyaye Sidoni imfura ye, abyara na Heti, abyara Umuyebuzi, Umuhemori, Umugirigashi, Umuhivi, Umwaruki, Umusini, Umwaruvadi, Umusemari n'Umuhamati. Hanyuma imiryango ya bene Kanahani iratatana. Imbibi za Kanahani zatangiriraga kuri Sidoni werekeza i Gaza mu cyerekezo cya Sodoma na Gomora, Adama na Sebuyoni kugeza Iresha. Ngurwo urubyaro rwa Kamu ukurikije imiryango n'indimi byabo uko bariho mu bihugu byabo no mu mahanga yabo. Semu mukuru wa Yafeti nawe yarabyaye abasekuruza ba bene Eberi bose. Bene Semu ni Aramu, Ashuru, Arupagishadi, Ludi na Aramu. Bene Aramu ni Husi, Huri, Geteri na Mashi. Arupagishadi yabyaye Sheraki, Sheraki abyara Eberi, Eberi yabyaye abahungu babiri, uwa mbere bamwise Peregi, ari byo kuvuga igabanya, kuko mu gihe cye isi yagabanyijwemo imigabane. Yari ifite murumuna we akitwa Yokitani. Yokitani yabyaye Arimodadi, Sherefi, Hasaribaweti, Yeraki, Hadoramu, Huza, Dikira, Obali, Abimayeli, Saba, Ofiri, Havira na Yobabu. Abo bose ni bene Yokitani. Aho bari batuye ni mu musozi y'Iburasirazuba uturutse Imesha werekeza i Sefari. Abo rero nibo bene Semu uko bari bameze mu miryango yabo no mu ndimi zabo bavugaga no mu bihugu bari batuyemo ukurikije amahanga yabo. Ngiyi imiryango ya bene Nowa ukurikije imbyaro zabo n'amahanga yabo, amahanga yose ari ku isi nyuma y'umwuzure ari bo yakomotseho.